YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, гьале жакъа нилъ ругеб бакӀ буго къуддиса сирругьу ГӀабдурахӀман-хӀажиясул ясалъул хоб. Гьей ГӀабдурахӀман-хӀажиясул яс йикӀана гьолокьа чӀужуялъе гьавирай, гьелда цӀарги букӀана ПатӀимат. Гьей хвана 1320 абилеб соналъ, гьеб ккола ГӀабдурахӀман-хӀажи хӀежалде иналде щуго соналъ цебе. Дов ГӀабдурахӀман-хӀажияс, къуддиса сирругьу, гьалъул эбел гьолокьа чӀужуги ячун, гъой хун хадув ГӀабдурахӀман-хӀажияс ячана Хьиниса, Хунзахъ районалдаса ПатӀимат. Дой ПатӀимат ячиналде гъодин жиндир къисмат кин ккелебали бичӀчӀун, ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулеб буго, гьаяс гьаюн хадуб, гъодин жив хӀежалдеги ине вукӀин, жив дова накълуцехъин вукӀин, гъоса лъараб гъос абулеб буго. Гьаяс гьай гьаюн йикӀичӀеянилан ракӀалде кколеб буго ГӀабдурахӀман-хӀажиясда. Гьанже гьай накълу холаха гьаяс, гьаяс хвараб мехалъ абулеб буго ГӀабдурахӀман-хӀажияс: «БетӀергьан Аллагьил ракӀалде гӀайккезе бегьулей гьечӀилха», – авунха, ракӀалде ккараб жоги лъугьунеб бугила жинилан абун. Гьеле гьеб гьай гьолокь гьатӀадерил жамагӀаталъ гьани юкъун йикӀана, гьаб ПатӀимат юкъулеб мехалъ гьалда чӀван букӀана цогизани, гъолдаса хадуб 1995 абилеб соналъ ГӀасаб тӀоцебе Дагъистаналдаго гьабураб мажлис букӀана ГӀабдурахӀман-хӀажиясул дова Зазилъ, доба доб данделъи гьабулеб мехалъ чӀван букӀана гьанив гьитӀинаб зани. Гьанже гъоб гьитӀинаб заниги нахъе бахъун, 27 соналдаса хадуб, гьале жакъа гьал гӀолохъабаца бачӀун гьаб заниги чӀвана ГӀабдурахӀман-хӀажиясул ясалда. Я БетӀергьан Аллагь, Аллагьас ГӀабдурахӀман-хӀажиясул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьесул ясалъулги гьитӀинай чӀужу йикӀана гьей, жинда 10 сон гӀумруялъул бугеб, жинда тӀад таклиф гьечӀей, имсулги гьелъулги баракат-шапагӀат Аллагьас нилъее щвезабеги. Доб ХӀасан-афандиясул вас МухӀаммад-хӀажияс хъвараб назмуялда абулеб буго: гьай яс хун, гьолокь юкъун, эмен Жиддаялда тун, ГӀабдурахӀман-хӀажиясул вас МухӀаммад-Расул Гъазданущик ккун, гъодин ккараб мехалъ, гъо МухӀаммад-хӀажияс гьабураб назмуялда абулеб буго: МухӀаммад-Расулги хварав рагӀидал, ургьиб керемалда картӀа рахъана. Гьеб мехалъ нужер нур бараб рукъ гьадигӀан бих-биххун дубе гьани ккезищила хъван букӀарайилан абун хъвараб назму буго МухӀаммад-хӀажиясулги. Гьедин нилъер устар, къуддиса сирру, ГӀабдурахӀман-хӀажиясул хъизамазулги гьединаб къисмат ккана, диналъул вацал, Аллагьас гьезул даража-макъамги тӀадегӀан гьабеги, гьезул баракатги щваги. Жакъа гьаб бакӀалда ругел гьаб лъикӀ бакъаразулги, жакъа гьани гӀахьаллъаразулги Аллагьас, БетӀергьан Аллагьас гьазул баракат-шапагӀат щваги. Нилъер хваразда Аллагьги гурхӀаги, чӀаго ругезда, киназдаго лъималазда боцӀиялда, ризкъиялда баракат лъеги. Диналъул вацал, цо алхӀамги, 11 къулгьуги цӀалила. Киналниги гьанир ругел хварал росдал агьлуялъул рухӀалъ кьезе букӀине. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Гьанив ГӀабдурахӀман-хӀажи вачӀун, гьанив гъой хъизамал аскӀов гьанив вугеб мехалъ, ЯгӀсубияв вукӀуна гьанив ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе щун, къаддасаллагьу асрарагьум, гьанив щвараб мехалъ гъов вас МухӀаммад-Расулги вукӀуна гьанив. Гьанже гъол жал къватӀи тира сверизе ине ругин абун, къватӀи уне рукӀун руго гьани гьатӀадел ахикьа эхеха. Гьани эхере араб мех гъоз гъол гӀисинал чагӀияца дол хӀанчӀазул бусабищ рахъулел рукӀанеха. ГӀабдурахӀман-хӀажияс абун гъозда гъоз гьабичӀо тезе букӀинехи, букӀине дица бицинищ нужеда дол, гъозул рекӀелъеги ваккунха, дица бицинищ нужеда хӀанчӀил бусаби ругеб бакӀ гъуре ине рукӀинилан абун. Хадуб нахъеги цоги гъоб тӀехь цӀалулеб букӀун, гъосда бихьун букӀун буго ГӀабдурахӀман-хӀажияс гьаниб СагӀадуха. Бихьараб мехалъ гъов ЯгӀсубиясда абизе кӀоларого букӀун буго, гъоб пуланав чиясухъ буго жиндир гъоб СагӀаду, мун гъоб босизе айилан абун, гъобги ГӀабдурахӀман-хӀажияс гъоб Дибирасул МухӀаммад абун букӀун буго гьаниб гьалукь ккараб жо гъоб. Цоги гъоб Гьанже гъоб ХӀайбулла хӀажиясул тарих хъвалеб, цо чагӀаца хъвалеб буго гъоб, гьанже гъоз гъоб 20 сон бараб мех ун вукӀанила ХӀайбулла хӀажи ГӀабдурахӀман хӀажиясухъилан абун, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго. Гъоб ХӀайбулла хӀажи вукӀана муташайихазул чи. Гъоз изнуги кьун, изну битлъанхъизавулев чиха. Гьанже гьанив гъоб муташайихазул мурид вукӀуна гьолокь цо. Гьанив гъо гьолокь мурид вугеб мехалъ, гъол ХӀабибулла хӀажиги муридзабиги рачӀун, гьаниб гъозул ва зикри балеб кӀудияб данделъи букӀуна. Гьанже гъов чияс гьанив ГӀабдурахӀман хӀажиги вугелъул абун, ГӀабдурахӀман хӀажиги ахӀулаха. Гъов ГӀабдурахӀман хӀажи жиндирго накъшубандияв гӀодовеги къулун, цо букӀнилъги гӀодов вукӀун гъов вагъалуларо, хутӀарал кӀанцӀун расандун гъоб къагӀидалда сверулел рукӀуна гъол. Гьанже гъол муридзабаздаги ракӀалде ккола, ХӀабибулла хӀажиясда жиндавги ракӀалде ккола, шейхиланги абула гӀасаса ГӀабдурахӀман. Гьав чиясул щибниги чӀвачӀвадиго гьечӀо гури, туркӀиго гьечӀо гьадигӀан цӀа зикри балел жал ругеб мехалъила абуха. Гьанже гъобги лъугӀун хадуб кваналел рукӀуна гъол. Кваналел мех гьанже агъа бакӀалда Аллагьас илгьам гьабун батилаха, муридзабиги ругеб бакӀалда ХӀабибулла хӀажияс абулеб буго гъосда, гъоб жойила, ле, ГӀабдурахӀман хӀажила жив муридлъун восилан гьагъа бакӀалда. Гьанже гъура ругел гъосул муридзабаца абулеб буго, вагь. Гьанже гьас бицунеб щиб, жал гьасул муридзабиги, гьав гъос муридлъун восанани, жал жодоца щиб гьабулеб абураб пикруялда гьалги рукӀуна. Гьанже ГӀабдурахӀман хӀажияс гъосда абулеб буго, ХӀабибулла хӀажила мун дуе вачӀайла, мочӀолъи вачӀайла унха. Гьанже гъо мочӀолъи унахъо гъов. Иналде гьагъа бакӀалдаго абулеб буго муридзабаца, ле, дуца устарлъиги кьун, муридлъи босана гури ХӀабибулла хӀажилан гъол муридзабаца. Гъос абулеб буго, корталда хӀалтӀулареб кагъаталда гьабизе гьечӀилан муха. ГудекӀаниб къватӀиб бахъун гӀадамазда бихьизе бегьулареб изну бугил абураб кагъат гьечӀелъул, гъоб гьечӀев чияс щибха гьабилеб? Корталда къватӀиб бахъулареб кагъат кимниги битлъанхъулареб жо буго, корталда къватӀиб бахъизе бегьулареб кагъат бугев чи вуго жив абуха. Корталда къватӀиб бахъине бегьулареб жо кин букӀуни абун, гьагъа бакӀалда муридлъун лъугьанила гъов. Гьанже гъов гьал нилъерго тохтирлъиялъеги цӀамахщел бугев чи вукӀанила ХӀабибулла хӀажияв. ХӀабибулла хӀажияв ан, Хунзахъ хадув ГӀабдурахӀман хӀажияс изну кьурав ГӀумар хӀажи абун, дол чагӀи, гьал тохтирлъиялъеги изну бугел чагӀи рукӀуна, гьаб тохтирлъи битлъанхъизабулаанила гъоз аварагасул тӀибха, гьаб гӀелму битлъанхъизабулел чагӀи рукӀанила гъол тохтирлъигиха. Гьанже мочӀолъи вачӀараб мехалъ абулеб бугоха, гьагъадин муташайихзабазухъ вукӀарав чи вукӀананиги, ХӀабибулла хӀажиясда киналниги зикраби цадахъ малъанила ГӀабдурахӀман хӀажиясилан. Гьагъадин гьабун, гъоб ГӀабдурахӀман хӀажияс къачӀазе къачӀан, дуй накъшубандияб тӀарикъаталъе изну бугилаги абун кӀалалъ хъвараб жо гьечӀонаниги, гьаду гъос абулеб буго ХӀасан афандиясда, дуца гьасие ижазалъул кагъатги хъвайила абун. Гьебмехалъ гъодин ХӀасан афандиясул заманалъ гъоси ХӀабибулла хӀажиясе накъшубандияб тӀарикъаталъе изну кьунила. Гьеб ХӀабибулла хӀажиясулги гьеб гӀумру араб бакӀ бугьани гьолокь жаниб. Аллагьас гьел чӀахӀиял чагӀазул киназулго баракат щвеги, вас, нилъее. Аллагь гурхӀаги Аллагьас, нилъее унелъул унеси нух битӀаги, вас. Аллагь разилъаги нилъееса. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.